Juon, ruo, juon. Juon. Juon, ruo, juon. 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 Juon, ruo, juon. Juon, ruo, jilu. Juon, juon. Juon, ruo. Juon, ruo, juon. Testing 1, 2. Wōnṃaanḷọk wōt, ij wōnṃaanḷọk wōt im kōpeḷḷọk iien in ad. Kajjitōk bwe Irooj en tōl kōj ilo aolepen service kein ad jān kiiō ñan service in naaj kein karuo. Ña ij wōnṃaanḷọk wōt im jar. Anij Jememej ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok ilo jibboñin. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn mour kein am. Bwe kōm maroñ pād ilo iwin iṃōm kōn karōk im plan eo aṃ. Bwe kōmin itok im worship ñan kwe. Kwaḷọk ñan laḷ in ke ejjeḷọk bar juon Anij ijellọkūṃ. Kaṃṃoolol mour kein am. Barāinwōt ro rej itok wōt ilo iaḷ ko aer. Koṃṃool kōn music. Koṃṃool kōn media. Koṃṃool kōn kōm kajjojo Irooj. Pād ippām ilo jibboñōn in rainin ilo iien service in am. Eṃṃakūt jān bōro ñan bōro. Jetōb Kwōjarjar koṃṃool. Bwe kōm eḷḷā jān bōnbōn in ijo ruo ak jilu rej kobaḷọk ilo etaṃ kwōj pād. Anij Jemem ilañ, koṃṃool. Koṃṃool wōt. Amen. Kōjeañ jerbal ñan juon Anij eo emour. Hallelujah. Ejjab ejjeḷọk ri-kōn aorōk ñan kōj ilo ad mour in jerbal ñan Irooj im jej kwaḷọk ta eo ej pād ilo mour kein ad. Kōj ri-tariṇae ñan Irooj. Kōj ri-jerbal ñan Irooj. Kōj eṃōj an kāālōt kōj bwe jen jāpe in jerbal ko an ilo kajjitōk. Ikōṇaan barāinwōt bar joḷọk bwe iar ruṃwij ilo jibboñ in rainin āinwōt aō ba, elukkuun tariṇae ñan aikuj iar lōñ in. Kaṃṃoolol Irooj. Ikōṇaan wōnṃaanḷọk wōt im bar kaṃṃoolole rikaki ro jemed ilo Ṃajeḷ. Rikaki eo jemed ijekein im ej lale kōj wōj ilo mainland in im elōñ somewhere. Im aolepen ro im rej kobatok ilo jibboñ in rainin ilo live stream. Koṃ eṃṃool. Ro rej itok wōt, kaṃṃoolol Irooj kōn media. Bwe kwaar pād ilo kapijuknen eo aṃ im kwōnaaj miss, kwō jab maroñ etal ñan jikin jerbal. Kaṃṃoolol Irooj bwe emaroñ letok jet opportunity ko ñan kōj bwe jen maroñ deḷọñe jikin kabuñ kein ilo online. Im ej jab limit ñan kōj wōj. Bwe inaaj bar leḷọk ñan music im wōnṃaanḷọk wōt ilo ad kabuñ im nōbar e. Ṃōṇōṇō kōn juon jibboñōn eo emaroñ bar letok kōnono in bwe kwe im ña kōjro en maroñ bar make it ilo jibboñōn in rainin. Itok ñan iṃwin iṃōn kabuñ im nōbar e im kwaḷọk ñan laḷ in bwe jej ri-anjọ, jej ri-jeraaṃṃan ioon jeraaṃṃan kōn Jisōs Nejin im kōn iọkwe eo. Ri lọmọọr eo ej kōjparok kōj. Wōn eo ej kōjparok kōj? Wōn eo ear kōjparok kōj bwe kōjro en maroñ pād lowaan bwe Anij. Ej ba jen etal iṃaan mejān kōn nōbar im kaṃṃoolol. Ilo eoon 2 ej ba, jen itok ñan iṃaan mejān kōn kaṃṃoolol, jen al im nōbar e kōn lañlōñ. Im ro kajjitōk ippān music bwe en bar kaiḷọk jidik kōjañjañ ṇe nejim bwe en eṃṃan ad nōbar im kaiboojoj. Eoon 3 ej ba, bwe Irooj ej juon Anij ekajoor im ej juon kiiñ eutiej jān anij otemjej. Eñin unin ad itok kobatok ilo jibboñōn in rainin ñan kabuñ ñan e bwe ej juon Anij eutiej jān anij otemjej. Ejjeḷọk bar juon anij ijellọkun Anij. Amen. Meñe jej pād ilo koṃlaḷ ko, meñe jej pād ilo nañinmej, meñe jej pād ilo wāween ko jet, ak Anij eṃṃan ej pād wōt ippād im kakajoor kōj, uwaak jar kein ad im kemour kōj jān nañinmej. Al im nōbar e. Anij ej jab mej. Jān lañlōñ. Anij. Amen, amen. Jesus, amen. Yes, yes. Oh, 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 Jesus. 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 Yes. Oh, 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 Amen. Leḷọk kabbokbok, eḷap kabbokbok. Amen, amen. Ñan Jisōs. Wōn eo ej ad Anij? Im jej ke doon? Jej ke bwijin jiip ko an? Im ej kake ke aikuj ko ad? 100 bajjek ñe. Sam 95:7 ej ba, ej ad Anij. Kōj jej ro doon, im ej lale kōj. Kōj jej bwijin jiip ko an, im ej kake aikuj ko ad. Amen. Bar ilo 95 Sam 6 ej ba, koṃwin itok jān bukwelōlō iṃaan Irooj eo ear kōṃanṃan kōj jān badikdik im kabuñ ñan e. Irooj eo ear kōṃanṃan kōj. Amen. Ekwe, naaj leḷọk wōt bar ñan music ñe ebar lotok juon al, im ñe eṃōj, jenaaj wanlaḷtak wōt ñan testimony men in aikuj ko ad. Juon. 95 Sam. Elukkuun eṃṃan eoon kaṇe jān juon. Aolepe reṃṃan ilo 95. Kōn katakin kōj kōn wōn im jej itōn, etke jej nōbar. Jej nōbar ñan Anij. Wōn in Anij? Anij ej Kiiñ eutiej tata. Anij ear kōṃanṃan lañ im laḷ. Aolep men otemjej. Koṃṃool music. Jemaroñ ke leḷọk kabbokbok ñan Jisōs? Kabbokbok lowaan ṃwiin kōn bañiñ ijin kabbokbok. Okay? Irooj koṃṃool. Koṃṃool music. Ekwe ña ij kōjeañ naaj wanlaḷtak wōt ilo laajrak in. Iien in ke ña ij kōpeḷḷọk ñan, inaaj double e bwe en juon wōt iien aṃ itok ñan ijin ṃaan im kwaḷọk kōn aikuj eo aṃ im testimony eo aṃ. Im epeḷḷọk men kein ruo bwe aṃ peran. Anij eṃṃan, ijeḷā ejjab likjab jān kajjojo. Jekdọọn wōn. Im epeḷḷọk iien in ñan aikuj eo aṃ kab testimony eo aṃ. Kwōj baj ḷōmṇak tok kōn ta eo epād ilo būruōṃ ñan aṃ itok bar rōjañ kōj kōn Anij in jej jerbal ñan e bwe ej Anij in uwaak jar, ej Anij in kōmour, ej Anij in jipañ kōj ilo wāween ko me kōj armej jej jab maroñ. Ñe ij itok eoon in ekkā ad rōjak doon im kōperan doon. Matu 7:7 ej ba, kajjitōk im koṃ naaj bōk, kappukot im koṃ naaj lo, kōḷḷaḷḷaḷ im naaj peḷḷọk ñan koṃ. Amen. Ekwe ña eo juon ilo iien in, ña ikōṇaan bōk iien in im kaṃṃoolol Irooj bwe imaroñ juon iaameañ ilo jibboñ in rainin ñan itok im nōbar im kaiboojoj Anij. Ad kwaḷọk ñan doon im rōjañ doon bwe Anij in jej jerbal ñan e ej juon Anij eo im ejjeḷọk juon men in. Ña ikōṇaan bwe jen jar kōn anemkwōj in me Paul ej kōnono kake ilo Galetia 6:1. Ej ba koṃwin kōjparok anemkwōj in an. Eo anemkwōj eo? Jisōs. Ke kōjro ar pād ilo jerọwiwi, ear itok āinwōt nemāmein armej im ḷotak im mej bwe kōjro en maroñ ri-anemkwōj ilo jibboñ in. Kōj jej ri-anemkwōj. Im eḷap ad excited kōn wāween in. Anemkwōj in. Bwe jen jab tōr kake. Jen jab tōr kake anemkwōj in. Ak jen mour kake im share ñan ro im rej jañin jeḷā kōn anemkwōj in. Amen. E iien ad share anemkwōj in me Paul ej kōnono kake. Im ikōṇaan bwe jen keememej ro ṃōttad elōñ im raar pād ilo anemkwōj in. Bwe im jej joḷọk anemkwōj in jān armej ro im kōj jej ri-jeraaṃṃan kōn anemkwōj in. Bwe jen dāpij wōt im kōjparok e. Im jen jab dāpij wōt im kōjparok ilo mour ko. Jen dāpij im kōjparok e, meḷeḷe kake, share e. Juon ṃōñā eo ñan kakajoor ro. Bwe ej peḷḷọk wōt iien in. Bwe aṃ peran wōnṃaantak. Kaṃṃoolol Irooj. Ṃool MC, good morning aolep, im iọkwe in jibboñ. Ṃoktata jekōṇaan kaṃṃoolol Anij ilo jibboñ rainin. Ña ij itok wōt bwe ñan kwaḷọk men in aikuj kein an media department. Jen jouj im jar kōn jerbal kein an media. Āinwōt jej kalimjek jerbal kein, ej jerbal ko im rej kadiwōjḷọk naan in Anij. Ejjab kōnke jen itok im kwaḷọk jekjekdik kab wāween ad kōṃṃan kilel ak jej jar bwe en ḷapḷọk im eddekḷọk kein jerbal kein. Kōnke naan eo en ererekḷọk im alikkar ijoko otemjej. Bar kaṃṃoolol rikaki in jemed kōn support in jerbal kein. Ekwe jar eo aō in, kajjitōk eo aō in bwe jen jar kōn jerbal kein an media. Eḷaptata ḷadik rein me rej training wōt, ejab in allōñ, ak kaṃṃoolol Anij bwe ej letok mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ ñan kōj armej. Im jar eo am eñin bwe jen jar kōn jerbal kein an media. Ekwe men in wōt, Anij en kōjeraaṃṃan aolep. Eṃṃan, jenaaj keememej kajjitōk in an tikōn in jemed. Ṃool. Media ke elukkuun ḷap an karoñ ro im rej pād wōt ilo lokjak ko an laḷ in. Brother eo aō, ke kōṃro ar kōnnaan, ij ba ia ṃōn jar ṇe koṃij jar ie. Pukot juon jikin jar im jar ilo Indiana. Ñe jab, deḷọñtok ippameañ im jar. Jān jab wōtlọk, ereañ ad deḷọñtok im jar ippād. Jenaaj bar keememej aikuj kein an rein im rej letok ilo online. Kaṃṃoolol Irooj bwe kwōmaroñ pād ippem, jemaroñ tōpar koṃ. Etal wōt kōrā in tikōn. Amen. Ña eo juon me iar kobatok ilo jibboñōn rainin, ak raelepenḷọk rainin. Ikōṇaan leḷọk nōbar im kaṃṃoolol Anij kōn mour im ājmour. Ewōr aō aikuj ilo būruō. Jen jar kōn department in an kōrā ilowaan me bōk jikin kweilọk in ej pojak in bōk jikin ilo wiik in ej pedotok. Jar kōn tōl an Jetōb Kwōjarjar eḷaptata. Jar kōn department in an Sunday school rein nejid. Eḷaptata department in an kōrā im department in an eṃṃaan rein jemed. Ekoba kōjwōj kajjojo. Elōñ baaṃle ko aō aikuj ilo ijo ettoḷọk, ikōṇaan ajeḷọk ilo jibboñōn rainin. Ewōr juon eoon iar kōpooj ilo būruō, ilo Jabōn Kōnnaan 1:7 eoon ej ba, eḷaññe kwōj kōṇaan mālōtlōt innām, kwōn kautiej Irooj ṃokta. Ri bwebwe rejjab kautiej jeḷāḷọkjeṇ im reṃakoko in ekkatak. Amen. Koṃṃool MC. Koṃṃool kōrā in tikōn. Jenaaj keememej kajjitōk kein ej wanlōñtak kōn ajri ro nejin im kab department in an kōrā, āinwōt juon jined kōrā in tikōn. Ej peḷḷọk wōt. Ro ilo online, wanlōñtak wōt kōn kajjitōk eo aṃ bwe kōm naaj keememej koṃ ilo jar. Amen. Jenaaj keememej Tọọnbwij ilowaan hospital ej pād ie. Ejjeḷọk juon men ippān ñan Anij, ear kōṃanṃan lañ im laḷ. Im ejeḷā kōn aolep men otemjej. Barāinwōt rikaki eo jemed, rikaki in jemed ej ba ilo Wōjjā, jenaaj bar keememej. Jej jerbal ñan juon Anij eo ejjab limit. Ejjab limit. Jej jeban ba limit. Elukkuun unlimited ñan aolep men otemjej. Ekwe, joḷọk aō bōd ñe enaaj ṃōkaj aō bōk iien in. Anij eṃṃan. Elōñ bar juon aō kajjitōk im eḷap in ba, ej ro ilo baaṃle eo aō im tariṇae eo aō in aolep iien. Ak ijeḷā bwe Anij ej Anij in maak. Ñan time eo an. Aolep iien. kōḷmānḷọkjeṇ im ij būroṃōj im Anij jipañ kōn rein im rej itok. Ña inaaj kile tikōn in jemed, Tikōn Peter Ian Joel, bwe en wōnṃaantak im jar kōn men in aikuj kein. Aikuj ko me raar waḷọk im koṃ raar jab kwaḷọk. Meñe kwaar jab kwaḷọk, ak ilo naan ko an Anij ej ba, ejeḷā kadede kōn aikuj ko ad ṃokta jān. Ṃool Irooj. Ṃool Irooj. O ijo kwōj pād ie, inaaj wōnṃaanḷọk im jar kōn men in aikuj kein rekar waḷọk. Jen jar. Kōmij diwōj iṃaan mejaṃ Anij bar juon alen ilo jibboñin rainin. Kōmij itok im lewōj men in aikuj kein am me kōmij jab maroñ. Kwōj itok kōn juon ettoḷọk Irooj. Ijeḷā kwōj roñ kōn ta kein kōmij ba rej pād ilo būruo kajjojo, ro raar jab ba ilo būrueir. Ke ij riwōj ñan Anij bar juon alen. Ña ej juon ebar wōr aikuj Irooj, meñe iar jab ba. Kwōjeḷā ta ilo būruō Irooj. Im ij jar kōn laḷ in kab barāinwōt koba department ko kajjojo rekar kōllaajrak tok. Ij jar kōn aikuj in an rikaki in jemed, rikaki in juon jemed ilo Wōjjā Irooj. Pād ippād im kemour kōn nañinmej me ewaḷọk. Meñe jej jab jeḷā nañinmej in. Barāinwōt brother in juon ad, Tikōn Tonbwij. Ba brother Tonbwij ilo an pād ilo hospital Irooj. Kemour jān nañinmej in an ilo jibboñin rainin. Im ij jar kōn kōj kajjojo ilo jibboñin rainin. Ro ilo online rej letok men in aikuj kein ad. Meñe jeban kōllaajrak Irooj. Ak kwōj lo ilo jejjo ettoḷọk Irooj. Kwōjeḷā ta kein rej ba ilo online. Irooj ij jar barāinwōt ajewōj iien in, ajewōj naan in enaaj jen roñjake Irooj. Ajewōj MC in ilo an kōllaajrak tōl kōj ilo jibboñin rainin. Barāinwōt ij jar kōn iien in Irooj ij jar barāinwōt koṃṃool wōt. Amen. Amen. Aiboojoj Irooj. Im jeḷā bwe en aṃ uññūr aikuj kein am. Naan al in wōnṃaanḷọk wōt. Ñe ewōr choir im men kein, bōk ijin iṃaan. Iọkwe in jibboñ. Ṃoktata ña ij kaṃṃoolol Anij ilo jibboñin rainin. Etan title eo an share in ej Tiljek ñan Mej. Jouj im kotak share in ilo jar ami. Koṃṃool. Kaṃṃoolol Jisōs. Elukkuun eṃṃan message ko ilo aḷ ko an ajri rein. Jisōs kwōn jipañ eō ilo iien im jerbal ñan eok. Eṃṃan ṃōr ko aṃ, bwe kwō ban likūt kōm ata jiljilimjuon. Ekwe, bōktok men in joortak ko aṃ, juon ṃōttan joñoul im men ko jet ñan ijin ṃaan im leḷọk ñan rikaki in jemed bwe en kab wōnṃaanḷọk wōt im kōjeraaṃṃan men in joortak kein. Amen. Jete ej ṃōṇōṇō? Ekwe, etan ṃōk juon ainikien kōjeañ jar kōn men in joortak kein. Jouj jar. Irooj Anij Jemem ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok. Koṃṃool kōn armej rein aṃ ro raar likūt bōktok im pokake naan in kalliṃur ko aṃ. Ro raar likūt im ro rejjab maroñ epād kōṇaan in ak Irooj ejjeḷọk maroñ. Ij jar bwe kwōn kake jikin job ñan ro rej aikuj. Aje wōj aolep rein rej pād ijin im ro raar jab kobatok, rein rej kobatok ippaṃ ilo live stream kein ilo Facebook im YouTube. Aolepen wūntō kein kōmij kakobaik mejatoto in edepakpak eṃōj aṃ kōpooj technology kein ñan an armej kobatok im jar ñe reban etal ñan jikin kabuñ ko. Irooj koṃṃool, ewōr rej kobatok ippaṃ jān outer island. Im jet iien epād ḷōmṇak in ejjeḷọk kōjatdikdik. Ak Irooj kaṃṃoolol bwe naan eo aṃ ediwōjḷọk ñan leḷọk jipañ naan in rōjañ ñan er ke ewōr juon Anij ej kea. Ewōr juon Anij ej roñjake aer jar. Irooj koṃṃool kōn armej rein barāinwōt men in leḷọk kein rein rej kōjparoki ñan eklejia eo aṃ. Kwōj ba kwōnaaj kalōke im aor ko an Hedis reban anjọ. Koṃṃool. Kōṃṃan bwe Irooj ilo am itok bwe kōmin roñjake naan eo aṃ. Kōmin kōpeḷḷọk lọjilñōm, būruōm eo kōminaaj bōk jeraaṃṃan, true karijeraṃ ilo naan eo aṃ. Āindein ña ij jar ilo etan Jisōs. Amen and amen. Jemaroñ ke leḷọk elōñ ainikien kabbokbok ñan Irooj? Jete ekijooror in roñjake naan an Irooj? Jete ekijooror? Eo, ṃokta jān aō leḷọk ñan ri kōnono adeañ ilo jibboñōn in rainin ak raelepen rainin, ewōr jet kōjjeḷā ko ña inaaj kakememej kōj ke ilo weekend in, kōrā ro jined renaaj kōṃṃane combine eo aer ilo Arkansas ilo raan in Jādede. Im ilo raan in Sunday, combine ṇe an eklejia, eklejia kein an Kajoor Wōt Wōr renaaj koba ippān doon ilo ejja Springdale, Arkansas. Im ñan ri-ṃade ro ilo Pittsburgh in, ilo eklejia in ke service eo ad ilo an amieañ ilo Pittsburgh in, eṃōj an peḷḷọk juon opportunity ñe kōmieañ kōṇaan kobaḷọk ippān ro ṃōttad ilo Arkansas, ilo combined service, jar an ri-ṃade, ekwe, kōmieañ ej ruwainene. Eḷaññe ewōr oktak, ekwe, jouj im bar batok bwe en eṃṃan ad baḷọk ñan ri tōl rein an CA rein rej bōk eddoon rein ippān ilo Springdale. Ekwe, jete ej ṃōṇōṇō? Ekwe, jemaroñ ke jutak ippān doon, kajjitōk ippān music bwe en wōnṃaanḷọk wōt im tōl kōjeañ ilo juon chorus ilo adeañ itoitak bar juon alen. Eḷḷọk edim ṃokta jān am roñjake naan eo an Irooj. Jenaaj bar itoitak im kōjeraaṃṃan doon āinwōt jemjān jemjatin ilo Kraist. Pukotḷọk juon eo kwaar jab idik pein jibboñōn in im idik pein. Oktokajañ ṇe turin ba, ṃōṇōṇō in lo eok iṃōn Irooj. Koṃ maroñ jijet, jouj im jijet, im kōjjeḷā eo āliktata. Aolep ri eklejia jouj im pād wōt, enaaj wōr juon jidik adeañ unin wōt jidik kōnono, maroñ 10, 20 minit, im enaaj dedeḷọk. Jouj im pād wōt ālikin wōt service in, ewōr juon im men ruo agenda kōjeañ kōnono kake im kadedeḷọk, im aolep renaaj rọọl ñan kapijuknen. Ekwe, jete kijeror? Ekwe, eḷap aō ṃōṇōṇō bwe karijeran Irooj epojak in itok bwe en kwaḷọk būruon Irooj ñan kōjeañ, im ña inaaj bar āliji ṃokta jān aō leḷọk ñan e. Schedule ṇe ekar diwōjwōj āinwōt aō ba, kalimjeke im lale. Im unin ad kijoñ ṃōkaj im bouji schedule ṇe kōnke en ḷap iien ami lale ṃokta jān Sunday. Im schedule ṇe ear bouji ilo wiik eo, wiik eo jeṃḷọkḷọk. Im jouj im lale, im kōpooje eok āinwōt aō ba, pojak eṃṃan jān jepojak. Jete ej errā? Ekwe. Eḷap aō ṃōṇōṇō bwe karijera ej itok bwe en kōnono ñan kōjeañ ilo jibboñōn in im ña ikōṇaan jouj ippād wōt jemaroñ ke karuwainene naan an Irooj kōn elōñ kabbokbok. Iban kwaḷọk kadkadin bwe kōmijeañ lukkuun jeḷā wōn e, juon eo eḷap an jutak likū ilo ad ijuboñ ijurane gospel in, jerbal in an Irooj. Epen, elōñ iien jej kōmjaaḷaḷ, elōñ iien jej jenañin ebbeer. Ak jej kaṃṃoolol Anij bwe Anij ej Jetōb. Im ro rej kabuñ ñan e, ej ba ren kabuñ ilo jetōb im ilo ṃool. Amen. Amen ke? Ekwe. Jouj im itok, jemaroñ ke leḷọk elōñ ainikien kabbokbok ñan Irooj. Iọkwe aolep. Ij jab roñ. Iọkwe aolep. Amen. Kōj jej armej ro an Anij, jej aikuj jeḷā iọkwe ilowa. Amen. Jete rej ṃōṇōṇō rej pād ilo iṃwiin ṃōn Irooj ren ba amen. Amen. Ṃoktata ikōṇaan bōk iien in kaṃṃoolol Anij ṃoktata eo ej tōllọkin bōk utiej im aiboojoj. Ikōṇaan lewōj aō iọkwe aolep rein rej alwōj ilo live in im kobatok ippādeañ ilo service in eṃṃan. Ṃokta jān aō bōk kuṇaō ilo iien in ikōṇaan kakāāl eō ippān aolep eo elōñ aō bōd ippāer ilowaan ṃwiin. Ña armej bōtōktōk im kanniōk, ij jab perfect. Ikōṇaan bwe kwōn joḷọk aō bōd rein rej alwōj ilo live in. Ṃokta jān aō bōktok būruon Anij ñan kōjeañ ilo jibboñōn in rainin, ikōṇaan bōk iien in eṃṃan kile rūkaki ro jined im jemed ilo council, rūkaki eo jined eḷap Creatia, im kōrā in rūkaki rein ippān council rein. Ikōṇaan bōk iien in im bar kaṃṃoolol rūkaki in jemed eḷap, Kismelōñ Samuel, juon eo ej jemed ilo mainland kein im ej kōjparok kōj. Ikōṇaan kile im karejeran ilo jibboñōn in rainin. Ikōṇaan kōjenolọk kile in aō ñan rūkaki in ippa, juon eo im ej kōjjeiki schedule kein ilo ad bōk kuṇaad ijin ṃaan. Kile tikōn rein ro rej jutak likin rūkaki in, kōrā rein ippāer aolep raan. Kōn an kaṃṃoolol Anij kōn mour kein aerro. Kōn an bōk iien in im kile board eo, ri jeje in, im ri lale ṃani in. Im koṃwōj kajjojo ri eklejia jān dik ñan rūtto. Ikōṇaan kile koṃ ilo awa in. Im rein rej kobatok ippādeañ ilo jibboñōn in rainin. Special kaṃṃoolol ñan media, juon eo eṃōj lukkuun kate joñan wōt an maroñ bwe naan in Anij en tōpar būruon ro im rej jañin jeḷā Kraist ilo mour ko aer. Amen. Jete rej kaṃṃoolol Anij kōn jerbal kein reṃṃan, ren ba amen. Jej kaṃṃoolol Irooj kōn jeḷāḷọkjeṇ in. Im ej an Anij kōjenolọk gifting in eṃṃan ñan tikōn in jemed. Jej kaṃṃoolol Anij kōn an kadiwōjḷọk jerbal kein. Jibboñōn in rainin ṃokta jān adeañ roñjake juon naan eṃṃan, ikōṇaan kajjitōk ippān kōrā in tikōn in bwe kōjeañ en al kōn al eo kōjeañ ej kab al keinḷọk kōn O eaiboojoj. Amen. Jen al ippān doon ṃokta jān adeañ tok roñjake naan in an Irooj. Jibboñōn in. Eṃṃan, bar juon alen. Aiboojoj Irooj. Aet Irooj. Kōm ban bwini aolep aiboojoj kein am. Aiboojoj Irooj. Aiboojoj. Āt eo etaṃ Irooj. Aiboojoj Irooj. Ej tōllọk im Anij bōk aiboojoj. O, aiboojoj, Jisōs. O, Nōbar etaṃ Irooj. Aiboojoj Irooj, toon wōt am mour kōmin lewōj aiboojoj. Hallelujah Irooj. Hallelujah Irooj. Aiboojoj. O, aiboojoj. Aolep eṃṃan ko aṃ ñan kōm Anij. Kōm ban compare ñan men kein kōmij ioon Anij. Kōnke aiboojoj eo aṃ ejjeḷọk jeṃḷọkin Anij. Im kōmij lewōj aiboojoj ñan eok Irooj ilo jibboñōn in Anij. Aolep aiboojoj rej ñan āt eo etaṃ Irooj. etet Irooj, kwō kwojarjar etet. Aṃ kōṃṃan ñan kōm Anij eṃṃan. Eṃṃan kōn ke kwōj Anij in eṃṃan. Im aiboojoj ñan eok Anij. Aiboojoj, aiboojoj, aiboojoj. Aiboojoj ñan eok. Hallelujah, Irooj. Aiboojoj. Kwō aiboojoj Irooj. Aṃ kōṃṃan ñan kōm aiboojoj. Hallelujah, Irooj. O, aiboojoj. O, aiboojoj. Aet Irooj, koṃṃool. Aṃ kōṃṃan ñan eō Irooj. Aiboojoj. Kwō aiboojoj Irooj. O, aiboojoj. Iban bwini eṃṃan kein aṃ Anij ñan. Kwō aiboojoj, ej tōllọk im bōk aiboojoj Irooj. Aet Irooj, koṃṃool. Bōk aiboojoj. Kōṃṃan ñan eō bōk. Kwō aiboojoj Irooj, kwō aiboojoj. O, kwō aiboojoj Anij, kwō aiboojoj. Aiboojoj im utiej ñan eok Anij. Hallelujah, Irooj. Kwō aiboojoj, kwō aiboojoj. Kwō aiboojoj Irooj, kwō aiboojoj. Kwō aiboojoj. Hallelujah, ñan eok Irooj. Kwō aiboojoj. Kwō aiboojoj Irooj. Hallelujah. Hallelujah, Irooj. Kwō aiboojoj Irooj. O, aiboojoj. Hallelujah, Irooj. O, aiboojoj. Jen jar ippān doon. Irooj Anij Jemem ilañ, ej itok iṃaan mejaṃ. Kaṃṃoolol eok kōn bōtōktōk eo bōtōktōk. Ear tọọr ilo debwāāl kōn bōd ko aṃ. Eñin eṃṃan eo aṃ Anij ñan kōm. Eñin aiboojoj eo kwōj kwaḷọk ñan kōm. Im kwaar kwaḷọk through Nejiṃ Jisōs Kraist kōn bōtōktōk in. Im kōṃṃool ilo kaṃṃoolol eok Irooj kōn bōtōktōk in, bōtōktōk in Jisōs. Im Anij ij itok ilo jibboñōn in rainin. Kajjitōk kōn kajoor eo aṃ, tōl eo an Jetōb Kwōjarjar ilo an naaj bōktok būruōm Anij ñan armej rein aṃ. Ij itok Irooj im kōkāāl eok, kōpeḷḷọk būruōm Anij. Im ḷōmṇak ko aṃ, ḷōḷātāt ko aṃ Anij, bwe ilo am naaj roñjake naan eo, kōmin jab armej in ri roñjake wōt, ak kōmin kōṃṃane ta in kwōj kōṇaan bwe kōmin kōṃṃane. Kōmin jab kōnnaan wōt ak kōmin action Irooj ilo am kwaḷọk naan kein aṃ. Im Anij ilo jibboñōn in rainin ij jar bwe kwōn kōpeḷḷọk būruōm. Ṇa jikin naan in aṃ, rein rej kobatok ippaṃ Irooj. Ilo live in Anij ij jar bwe naan in en tōpar ijo. Im juon eo jañin jeḷā kōn lọmọọr eo. jar Anij ilo jibboñōn in rainin. Tōl eo an Jetōb ñan eō Anij, ededeḷọk aṃ kapit naan kein aṃ Anij. Ak ña ij jar bwe kwōn kapit loō bwe aolep naan ko otemjej in itok im kwaḷọk ilo lokatok in aṃ Anij, ren jab itok jān kōṇaan im kanniōk an armej. Ak ren itok jān tōl eo an Jetōb Kwōjarjar. Im Anij ij jar bwe kwōn kapit eō ilo iien in, kōttāik eō kōṃṃan jikin naan in aṃ. Pād ippa ilo iien in Irooj. Ilo aō deliver e naan in aṃ Irooj, armej rein aṃ rej roñjake ilo live. Rein ilowaan ṃwiin Anij kōmin roñjake naan eo aṃ im bōke im mour kake Irooj. Jar juon alen bar Anij, kakajoor eō. Pād ippa ilo iien in. Jetōb Kwōjarjar, ña ij aikuj eok, ijo ij jab maroñe. Ña ij aikuji tōl eo an Jetōb ñan eō ilo awa in. Ilo etaṃ Irooj Jisōs ij jar im ba koṃṃool. Amen. Jete raar bōktok aer Baibōḷ ilo jibboñōn in im ba amen. Jibboñōn in rainin, ij kalliṃur bwe iban bōk kōjeañ ilo juon iien eo aetok. Ña ij bōktok wōt jidik naan ñan ad kakememej doon ilo ad mour ñan Irooj. Ilo raan kein āliktata. Ke iar lo eta ilo schedule in būruō lukkuun ṃōṇōṇō. Ejjab kōnke ikōṇaan pād ilo live. Ak ikar lukkuun kōṇaan kōmaat aō maroñ ñan Irooj ilo aō mour im jerbal ñan e. Koṃṃool tikōn. Ke ij lo eta ilo schedule in, ña ikar pād ilo jar. Kajjitōk ippān Anij bwe en jipañ eō letok juon naan eo in itok im share ñan kōjeañ ilo jibboñōn in rainin. Ikar jar im ba Irooj, jouj im letok juon naan eo kwōkōṇaan bwe in share ñan armej rein aṃ. Ilo aṃ mour ippān doon, im ilo aṃ jerbal ippān doon, ilo raan kein āliktata. Ke ij pād ilo kapijuknen eo aō im juon wiik in aō kar pād ilo jar, Irooj ear letok juon naan jān bok in Epesōs bwe in itok im kakememej kōjeañ ilo ad mour ñan Irooj. Ijaje ta eo kōjeañ en kar bōktok ñan kōjeañ ilo jibboñōn in rainin. Ak eñin naan eo Irooj ear bōktok, ear letok ñan būruō bwe in share ñan kōjeañ ilo ad mour ñan Irooj. Kōn naan in, kōṇak mour eo ekāāl ilo Kraist. Amen. Amen. Jej aikuj kōṇak mour eo ekāāl ilo Kraist. Im ña ij kaṃṃoolol Irooj bwe naan in ij tōmak enaaj jipañ kōjeañ ilo adeañ mour ñan Irooj, im jerbal ippān doon, im kalimjek doon ilo mour in. Amen. Im ij kaṃṃoolol Anij kōn naan in. Ñe elōñ aṃ Baibōḷ kōjeañ maroñ ke elōkḷọk ñan bok in Epesōs. Ṃōjin Galetia, Epesōs. Bok in Galetia im Epesōs. Epesōs 4 jebta 17 ñan 24 eoon. Kōjeañ naaj aolep riiti ippān doon ilo jibboñōn in rainin. Eṃōj aṃ lo, kwōn ba amen. Amen. Kōjeañ aolep riit ippān doon, yep. Ij ba men in im kakkōl koṃ, koṃwin jab bar mour āinwōt ri pegan raṇ, ro rej ḷōmṇak waan im ejjeḷọk tokjāer, im ḷōmṇak ko aer remarok. Ejjeḷọk aer kōj ilo mour eo Anij ej leḷọk, kōnke relukkuun bwebwe im kobboṇ. Ejjeḷọk aer kōj ñan jidik. Eḷap aer nana, im rej kōṃṃani aolep men ko rekajjōjō, im ejjeḷọk aer kōmmaanwa. Ejjab wāween dein ami katak kōn Kraist. Jet rej ba amen. 21, koṃwin lukkuun roñ kōn men in. Innām kōn ami ri kaḷoran, koṃwin katak kōn ṃool eo ilo Jisōs. Innām koṃwin utūk mour eo ami ṃokta, eo koṃ mour kake. Mour eo eṃor, eo ejorrāān jān ṃōn ko an make renana. Būruemi im ḷōmṇak ko ami ren lukkuun kāāl. Koṃwin kōṇak mour eo ekāāl, eo kōṃanṃan in ilo nemāmein Anij. Im ej kōṃṃan waḷọk ilo mour eo eṃool, eo ejiṃwe im erreo. Amen. Jete rej errā ilo naan in Anij ren ba amen. Amen. Ekwe ij kaṃṃoolol Anij kōn title in, Kōṇak Mour eo Ekāāl ilo Kraist. Ilo mour in, elōñ iar eṃōj ad bōk Jisōs bwe en ad Ri-lọmọọr. Ak jej jab kōṇaan oktak jān kōṇaan ko an mour in ak mour eo ṃokta. Ak ikōṇaan ba ñan kōjeañ ilowaan ṃwiin im kakememej kōj bwe ñe kwe im ña kōjro ejjab oktak, Baibōḷ naan kein an Anij rej ba, armej rot in eban lōñ aer kōj ilo aelōñ eo. Im jej aikuj in kōṇak mour eo ekāāl. Amen. Paul in ej jeje ilo leta in, ilo bok in. Ej jeje ñan armej rein ilo eklejia in ilo Epesōs kōn mour kein aer im ṃwilier, bwe ren mour ilo juon wāween eo enaaj kōṃṃan bwe aer en juon wōt ilo Kraist, en ṃool im wōr tokjān aer mour ippān doon. Im barāinwōt bwe ren kōṇak mour eo ekāāl ilo Kraist. Amen. Paul in ej jeje ñan armej rein ilo eklejia in ilo Epesōs bwe ren oktak jān mour eo ṃokta im mour juon mour kāāl. Eñin ej kōṇak mour eo ekāāl ilo Kraist. Im ijeḷā jet iar ilowaan ṃwiin eṃōj aer bōk Jisōs bwe en aer Ri-lọmọọr. Ejako armej eo ṃokta. Kwōj juon armej ekāāl im kōṃṃan ko aṃ, ḷōmṇak ko aṃ, men otemjej kwōj kōṃṃani rej kāāl iṃaan mejān Anij. Kōnke eṃōj aṃ kōṇak mour eo ekāāl ilo Kraist. Jete rej ba amen? Amen. Ekwe, jibboñōn in rainin ewōr jilu men ko ikar kōṇaan bōktok jān leta in an Paul ñan armej rein ilo eklejia in ilo Epesōs. Ewōr jilu men ko ikōṇaan bōktok jān leta in an Paul ñan armej rein ilo Epesōs. Point eo juon, bwe ren jab bar mour āinwōt juon ri pegan. Amen. Paul ej ba ilo naan in, ej ba, innām ilo etan Irooj, ij ba men in im kakkōl koṃ. Koṃwin jab bar mour āinwōt juon ri pegan, ro rej ḷōmṇak waan im ejjeḷọk tokjāer. Ekwe eñin juon iaan men ko ikōṇaan jar ilo jibboñin rainin kōn lōta in an Paul ñan armej rein ilo eklejia in, bwe ren jab bar mour āinwōt juon ri pegan. Ijeḷā, jejeḷā ta in ri pegan. Jemaroñ ke lale ilo bok in, ñe elōñ aṃ Baibōḷ, kōpeḷḷọk ñan bok in Rom. Rom 1 jebta. Rom 1 jebta 21 eoon. Ñe ikar type im likūt eoon kein ilo katak in bwe ro ejjeḷọk aer Baibōḷ ren follow up. Rom 1 jebta 21 eoon, ñe eṃōj aṃ lo koṃ ba amen. Jen riiti ippān doon. Rejeḷā Anij ak rejjab wūjtake ekkar ñan keeañ eo an. Im rejjab kaṃṃoolol. Ak ḷōmṇak ko aer ejjeḷọk meḷeḷeier ñan jidik. Im būrueir ro obrak kōn marok. Paul in ej kōnono ñan armej rein ilo eklejia in ilo Epesōs bwe ren jab bar mour āinwōt juon ri pegan. Rejeḷā Anij ak ḷōmṇak ko aer renana. Būrueir renana. Kōṃṃan ko aer renana. Elukkuun toḷọk ñan mour eo ekāāl. Ak ikōṇaan ba ñan eok ke Paul ej kakememej kwe im ña bwe kōjro en kōṇak mour eo ekāāl ilo Kraist. Amen. Kolosse 3 jebta 7. Kōjro kōpeḷḷọk ñan Kolosse 3 jebta 7. Ṃōjin Pilipai, Kolosse. Kolosse 3 jebta 7 eoon. Kwōnaaj follow up ippa ñan riiti eo, yep. Kōn men in, koṃ kōn mour ekkar ñan kōṇaan kein ṃokta ilo iien eo raar irooj ioomi. Ekwe, Paul in ej kōnono ñan armej rein bwe ren jab mour āinwōt juon ri pegan. Rekar mour ñan kōṇaan ko aer. Kōṃṃan ko aer, kōṇaan ko aer, raar mour āinwōt ṃokta. Jerbal 26:18. Kōjeañ ej pād wōt ilo point in juon, bwe jen jab mour āinwōt ri pegan. Rejeḷā naan in Anij, ak rejjab mour kake. Okay? Keememej bwe Anij ej ba, naan kein an ej ba, armej rot in reban jolōte aelōñ in lañ. Ñe Anij ej ba kwōn iọkwe, im kwōj kwaḷọk kōn iọkwe, jej aikuj iọkwe. Jete rej ba amen? Ñe Anij ej ba jen juon wōt bōro, jej aikuj in juon wōt bōro. Jen jab jeḷā naan in Anij āinwōt ri pegan im jab kōṃṃane. Jej aikuj in kōṃṃane ta in Anij ej ba. Jerbal 26:18. Ñe eṃōj aṃ lo, kōjeañ riit ippān doon. Ñe kwōlo koṃ ba amen. Jen riit ippān doon. Kwōn kōpeḷḷọk mejeir im ukōt er jān marok ñan Anij. Bwe kōn aer tōmak ilo ña naaj jeorḷọk jerọwiwi ko aer im bōk jikier ippān armej ro Anij ear kāālōt er. Amen. Ña ij bar riiti ilo 18 eoon ej ba, kwōn kōpeḷḷọk mejeir im ukōt er jān marok ñan meram, im jān kajoor an Setan ñan Anij. Joḷọk bōd, bōlen ebōd aō jemen ṇa ilo type. Bwe kōn aer tōmak ilo ña naaj jeorḷọk jerọwiwi ko aer im bōk jikier ippān armej ro Anij ej kāālōt er. Amen. Ilo kajin pālle ṇe ej kwaḷọk kōn blindness heart. Armej ro me Armej ro me rejeḷā kōn ṃool eo ak rejjab mour kake. Ej ba kwōn kōpeḷḷọk mejeir im ukōt er jān marok ñan meram, jān kajoor an Setan ñan Anij. Bwe kōn aer tōmak ilo ña, naaj jeorḷọk jerọwiwi ko aer. Bōk er ippān armej ro Anij ear kāālōt er. Amen. Eñin meḷeḷe in an Paul ilo leta in bwe jen jab āinwōt juon ri pegan eo ejeḷā Anij ak ejjab wūjtake Anij. Meḷeḷe in, kwōjeḷā naan in Anij. Right here. Ewi Anij? Ñe kwōkōṇaan meḷeḷe kōn Anij, eñeo. Kwōjeḷā Anij ak kwōjjab mour kōn naan in Anij. Im mour eo ṃokta, im kōṇaan ko an ṃokta. Kwōj bar kōṃṃane ak eṃōj aṃ jeḷā Anij. Ekwe, ikōṇaan kakkōl eok im ba ñan eok ke armej rot in Baibōḷ ej ba eban lōñ an kōj ilo lañ. Im jej aikuj in kōṇak mour eo ekāāl ilo Kraist. Ruo, point eo kein karuo ej wūtōk armej eo eṃor. Amen. Jej aikuj wūtōk armej eo eṃor. Kōnke armej eo eṃor ejjeḷọk men ko reṃṃan ilo e. Kōṃṃan ko an kwōn ilo lale ej kabūroṃōj Anij im Jetōb Kwōjarjar. Im jej aikuj in kōṇak armej eo ekāāl ñe jej ba kōj ri Kristian im eṃōj ad bōk Jisōs bwe en ad Ri Lọmọọr. Jej jab aikuj in juon armej ri pegan, jej aikuj in wūtōk armej eo eṃor. Jemaroñ ke lale ilo bok in Kolosse? Eṃōj aṃ lo, koṃ ba amen. Amen. Kolosse 3 jebta, 8 ñan 9 eoon. Kōjeañ ej lale ippān doon. Kōṇak armej eo ekāāl im wūtōk armej eo eṃor. Amen. Jej aikuj in mour juon mour ekāāl im kōṃṃani men ko Anij rekōṇaan. Ekōṇaan bwe jen kōṃṃani. Ekwe Paul in ej kekeememej armej rein ilo eklejia in ilo Epesōs bwe ren wūtōk armej eo eṃor. Im jenaaj lale ilo Kolosse 3 jebta, 8 ñan 9. Jen riit ippān doon. Ak kiiō koṃij aikuj in julak aolep men kein. Illu, ṃōṃaan kanniōk, im jab kōjdat. En ejjeḷọk naan in ekkọọl, ak naan ko rettoon rej waḷọk jān lọñimi. Koṃwin jab riab ñan doon, bwe eṃōj ami wūtōk armej eo ṃokta im ṃanit ko an. Amen. Jej aikuj wūtōk armej eo eṃor. Armej in me ellulu, ḷōmṇak kōn ṃōṃ ko an kanniōk, kōjdat, riab, aolep men kein me ejjeḷọk men eṃṃan ippān. Wūn an Paul kakeememej armej rein bwe ren wūtōk armej eo eṃor. Kōnke aolep kōṃṃan kein aer im ṃwilier rej kabūroṃōj Anij. Im ij tōmak eñin būruon Anij ñan kōjeañ ilo jọteen in ak jibboñōn in rainin. Bwe jen kōṇak armej eo ekāāl, kōṇak mour eo ekāāl ilo Kraist, im jab mour āinwōt juon ri pegan. Im jej aikuj in wūtōk armej eo eṃor. Kōnke armej eo eṃor ej armej eo me epād aolep men kein ippān. Im jej jab kōṇaan āinwōt armej rot in. Im unin an Paul kakeememej kōj bwe jen wūtōk armej in. Kōnke jej kabūroṃōj Jetōb Kwōjarjar. Hibru 12:1 eoon, kōjeañ ej bar riiti. Hibru, Jemes. Ṃōjin Pilimon Ibru. Ibru 12 jebta 1 eoon. Jete ej ba amen im jaar loe? Amen. Ña ij riit jān Baibōḷ in bwe en juon aō kar type katak in aō ilo jibboñ in rainin. Jen riit ippān doon. Innām kōn an lōñ ri-kaṃool rot in, ro rej kọọle kōj, jen joḷọk men in kapañ otemjej, kab jerọwiwi eo ej dāpij kōj, im jen kijenmej ilo ettōr in, ilo iāewōj in. Amen. Ekwe jen utūk armej eo ṃokta im ej kapañ kōj iien otemjej ilo ad ettōr ilo iāewōj in, ilo jerbal in an Anij. Amen. Armej eo ṃokta ej armej eo eṃor. Ilo an ettōr ilo iāewōj in, enaaj bat. Im jete rej meḷeḷe kōn ri ttōr ilo iien iāewōj, rej aikuj in pojak iien otemjej. Amen. Rej jab aikuj in peppaak im ettōr bwe enaaj kapañ er ilo aer ettōr ilo iāewōj in. Ekwe, eñin armej eo eṃor, jej aikuj in utūki. Kōnke enaaj kapañ kōj jān ad ettōr ilo iāewōj in. Amen. Im ij kaṃṃoolol Anij kōn naan kein an Anij. Armej eo eṃor ej armej eo eapañ ilo an ettōr ilo iāewōj in. Kōnke aolep ḷōmṇak ko an, aolep kōṇaan ko an, aolep ṃakūtkūt ko an, aolep kōnono ko an, renaaj kapañe ilo iāewōj in eḷaññe ejjab oktak. Bar juon wāween, ejjab joḷọk aolep men kein, illu, ṃōṃaan kanniōk, kōjdat. Ej ekkọọl ak ej riab, ej kwaḷọk naan ko reriab jān lọñiin. Ekwe armej rot in, Paul ej kakeememej kōj bwe jen utūki. Eñin armej eo eṃor. Im jej aikuj in utūki, kōn enaaj kapañ kōj ilo ad ettōr ilo iāewōj in. Bar ilo juon wāween, enaaj kapañ eok im kapañ eō ilo arro jerbal ñan Irooj. Amen. Jej kaṃṃoolol Irooj kōn naan kein an. Rom 6, kwōnaaj bar rọọl, kwōnaaj rọọl ñan kapijuknen eo aṃ im riiti. Kōṇaan bwe kwōn jeiki im rọọl im riiti ilo kapijuknen eo aṃ. Eṃṃan kōjeañ riiti ippān doon. Jen riiti ippān doon. Eṃṃan ñe kōjeañ ej riiti ippān doon. Rom 6, 6 jebta. Rom 6 jebta, 6 eoon. Jen riiti ippān doon, iep. Bwe jejeḷā men in, eṃōj debwāāle mour ko ad ṃokta ippān Kraist. Bwe kajoor in mour in jerọwiwi eo ad ṃokta en jako. Im bwe jen jab bar ri kōṃakoko an ri jerọwiwi. Amen. Ejako arro ri kōṃakoko ñan jerọwiwi. Im ej arro utūk armej eo ṃokta. Im aolep ṃōn ko an jerọwiwi rejjab maroñ anjọ ioom im anjọ io. Amen. Kōnke eṃōj arro kōṇak mour eo ekāāl ippān Kraist. Amen. Jilu, point jilu, im jen kōṇak armej eo ekāāl. Eñin armej eo Paul ej kakeememej armej rein ilo eklejia in ilo Epesōs bwe ren kōṇak armej eo ekāāl. Im eñin armej eo jej aikuj in kōṇake ilo ad mour ñan Irooj. Kōṇak armej eo ekāāl ilo Kraist. Amen. Eo eṃōj an katak kōn naan in Anij, im emeḷeḷe ta eo Anij ej ba ñan e. Ilo wāween rot? Men ko leen Jetōb. Jete rejeḷā men ko leen Jetōb? Jemaroñ ke kōpeḷe ñan bok in Galetia. Im kōṇak armej eo ekāāl. Eñin ej point eo āliktata ilo jibboñ in rainin. Galetia 5 jebta. Iar jab likūti ilo katak ṇe jibboñ in rainin ak kaṃṃoolol Anij bwe emaroñ likūti ilo būruō. Eñin armej eo ekāāl. Kwōnaaj lo aolep men ko leen Jetōb ilo mour eo an. Galetia 5 jebta 22 eoon. Jen riiti ippān doon. Ñe eṃōj aṃ lo, jen riit, jen ba amen. Okay, jen riit. Ak men ko leen Jetōb rej iọkwe, lañlōñ, aenōṃṃan, kijenmej, jouj, mour eṃṃan, im ṃool, im ettā bōro, im jeḷā irooj eo make. Ejjeḷọk juon kien ej ṇae men rot kein. Amen. Eñin armej eo ekāāl. Elōñ aolep men kein leen Jetōb ilo e. Elōñ iọkwe, elōñ lañlōñ ilo mour eo an, elōñ aenōṃṃan, elōñ kijenmej ippān, elōñ jouj, elōñ mour eṃṃan, im ṃool, eḷaptata ettā bōro, im jeḷā irooj eo make. Eñin armej eo ekāāl. Im kwōnaaj loe, im ej kōṇak mour eo ekāāl ilo Anij. Elōñ aolep men kein ippān. Kwōjeḷā, ñe jenaaj iọkwe, laḷ in enaaj jeḷā ke jej rikaḷoran Kraist. Amen. Ñe jeban iọkwe, reban jeḷā ke kōj jej rikaḷoran Kraist. Im jej aikuj in ñe jej kwaḷọk kōn iọkwe, jen iọkwe. Ñe jej kwaḷọk kōn lañlōñ, jen lañlōñ iien otemjej. Mālejjoñ men otemjej, matōrtōr, nōbar Anij, lañlōñ, aenōṃṃan, kijenmej, jouj, mour eṃṃan, eḷaptata ṃool. Kwōjeḷā ṃool elukkuun ḷap an aorōk. Kōnke ṃool eo ke ej kanuknuk eok kōn juon mour eo eṃṃan im ekwōjarjar iṃaan mejān Anij. Kōnke eḷaññe ejjeḷọk ṃool ilo kwe, kwōban kabuñbūruon Anij. Jerọwiwi enaaj kapool eok iien otemjej ilo aṃ mour ñan Irooj. Ak eḷaññe kwōnaaj ṃool ñan Anij, im ṃool ñan ri turuṃ, ṃool ñan ro jeiū im jatūṃ ilo jerbal in, kwōnaaj lo aṃ juon armej eo me ej kāāl aolep iien. Kōṃṃan ko an, ḷōmṇak ko an, kōnono ko an, rej kāāl aolep iien. Ekwe eñin armej eo Paul ej kōnono kake im ikar kōṇaan bōktok. Im ej kōnnaan kake ilo ñan aō kakememej armej rein ilo eklejia in bwe ren kōṇak armej eo ekāāl. Rom 6 jebta, 4 eoon. Kōjeañ naaj lale. Rom 6 jebta, 4 eoon. Ñe eṃōj aṃ lo koṃ ba amen. Kijenmej jidik ippa im Rom 6 jebta, 4 eoon. Jen riit ippān doon, yep. Innām kōn ad peptaij, jaar mej im kallib ippān Kraist. Bwe āinwōt ad kar jerkakpeje kōn kajoor eo eaiboojoj an Jemān ilo ejja wāween in wōt, jen jab bar mour ilo juon, o, jen barāinwōt, joḷọk bōd. Jen barāinwōt maroñ mour ilo juon mour ekāāl. Amen. Eñin armej eo ekāāl. Im eñin kōṇaan eo an Paul ñan kwe im ña. Bwe jen kōṇak armej eo ekāāl. Eo eṃōj an kallib ippān Kraist. Eṃōj an meḷeḷein bar juon naan, eṃōj an bōk Jisōs bwe naan Ri Lọmọọr, im eṃōj an ukōt mour eo an jān mour eo ṃokta ñan juon mour kāāl. Amen. Im mour eo an ej mour kāāl, kōṃṃan ko an kāāl, ḷōmṇak ko an kāāl, kōnono ko an kāāl. Im kwōnaaj lo an waḷọk men ko leen Jetōb ilo an mour ñan Irooj. Amen. Āliktata, o, ṃōttan wōt 2 eoon. Kolosse 3. Kolosse 3 jebta. Koṃeañ ej pukot eañ in wōnṃaanḷọk wōt im riiti 10 eoon. Ej ba āindein, im kōṇak armej eo ekāāl, eñin armej eo ekāāl, eo Anij ri kōṃanṃan eo, Ej kakāāle iien otemjej ilo nemāmein wōt e, bwe koṃwin lukkuun jeḷā e. Amen. Eñin armej eo ekāāl. Ej kakāāl e iien otemjej ilo nemāmein Anij. Im elukkuun jeḷā Anij. Ñe kwōjeḷā ta in jeḷā Anij, men ko an Anij ej men ko leen Jetōb. Im jej kaṃṃoolol Anij ilo jibboñin rainin. Āliktata inaaj bōktok riiti ñan kōjeañ Jabōn Kōnnaan 2 jebta, 10 eoon. Ej ba āindein, kwōnaaj mālōtlōt im aṃ jeḷāḷọkjeṇ enaaj kaṃōṇōṇōik eok. Amen. Eñin armej eo ej kōṇak mour eo ekāāl eṃool ilo Kraist, ej mālōtlōt. Emālōtlōt im ejeḷāḷọkjeṇ im elōñ ṃōṇōṇō ilo mour eo an. Mālōtlōt in Baibōḷ ej kōnono kake, ejjab mālōtlōt an laḷ in. Epād ilo naan in Anij. Mālōtlōt in Baibōḷ ej kōnono kake, ejeḷā naan in Anij. Im eḷak jeḷā naan in Anij, ej jerbal men ko leen Jetōb. Ṃōṇōṇō ebōk jikin ilo mour eo an. Iọkwe, lañlōñ, aenōṃṃan. Amen. Ekwe eñin armej eo ekāāl. Emālōtlōt im ejeḷāḷọkjeṇ ilo naan in Anij. Mour kake liñūri ememeje raan im boñ. Eḷak ememeje raan im boñ, Baibōḷ ej ba ej kaṃōṇōṇōiki ilo an mour ñan Irooj. Amen. Ekwe kaṃṃoolol Irooj ilo iien in. Āliktata Jabōn Kōnnaan 2 jebta ej ba, koṃwin kōpeḷḷọk lọjilñimi ñan naan in mālōtlōt im koṃwin kanooj meḷeḷe kake. Ekwe, kaṃṃoolol Irooj. Ñe kwō kōṇaan mālōtlōt, jeḷā wāween kōṇak mour eo ekāāl ilo Kraist, eñin mālōtlōt in ej kōnnaan kake ej through naan in Anij. Im jej aikuj in kōpeḷḷọk lọjilñid ñan naan in Anij bwe jen armej in mālōtlōt ilo ad mour ñan e. Amen. Ekwe eñin armej eo ej kōṇak mour eo ekāāl. Ejjab mour āinwōt juon ri pegan jaar kōnnaan kake. Im ruo, ej utūk mour eo ṃokta, ak mour eo eṃor. Im jilu, im ej kōṇak armej eo ekāāl ilo e. Amen. Eñin armej eo ej kōṇak mour eo eṃool ilo Kraist. Ij tōmak ke ij kōṃṃane katak in aō, ij kōḷmānḷọkjeṇ kōn ruo type in nuknuk. Ña iban kōṇak juon nuknuk kāāl. Example, iban kōṇak juon nuknuk kāāl im poktake juon nuknuk ṃor im karpenetok ñan nuknuk kāāl eo. Kōnke enaaj kọkkure nuknuk kāāl eo aō. Amen. Im unin an Paul kakeememej kōj bwe jen jab mour āinwōt ri pegan. Kōnke aṃ im aō ilo arro mour ñan Anij, jejeḷā Kraist, ak kōṃṃan ko ad, ḷōmṇak ko ad rej kabūroṃōj Jetōb Kwōjarjar. Enaaj kọkkure armej eo ilowa. Wōn eo ilowa? Jetōb Kwōjarjar. Im unin an Paul kakeememej kōj bwe jen utūk armej eo eṃor im kōṇak armej eo ekāāl. Kōnke armej eo ekāāl elōñ men ko reṃṃan ilo e. Erkein me jaar lale ilo bok in Galetia, ej kwaḷọk men ko leen Jetōb. Im unin Jetōb Wōn in Jetōb ilo arro kōnono kake? Wōn in Jetōb ri eklejia? Ejiṃwe ke ej Anij ilo jilu, Jemān, Nejin, Jetōb Kwōjarjar. Ekwe eñin armej eo ej mour ilo epepen in. Im jej aikuj in mour kōn men ko leen. Im jaar lo ilo bok in Galetia. Ña inaaj ṃōṇōṇō make ñe inaaj itok im kwaḷọk kōn jipañ doon. Ak ña ijjab jipañ ro jeiū im jatū ilo jerbal in. Ña ij riab bwe Anij. Āinwōt juon ñe ijjab kwaḷọk naan in Anij. Ña inaaj ṃōṇōṇō make ṃōṇōṇō Anij ñe inaaj kwaḷọk kōn iọkwe, ak ña ijjab mour kake. Inaaj ṃōṇōṇō Anij im kabūroṃōje Anij ñe ijjab mour kōn ṃōṇōṇō ak lañlōñ. Jej aikuj in kōṇak mour eo ekāāl ilo Kraist. Amen. Jej aikuj in kate kōj ilo ad jerbal ñan Anij. Eñin armej eo ekāāl im ej ṃool ilo an mour ñan Anij. Ej armej eo me Baibōḷ ej ba enaaj jolōte aelōñ in lañ. Kōnke ro rej mour waan āinwōt jet ri pegan reban jolōte aelōñ in lañ. Ak ro rej mour kāāl im mour ñan Anij, eñin armej ro Baibōḷ ej katakin kōj bwe enaaj lōñ aer kōj ilo aelōñ in lañ. Jej kaṃṃoolol Anij kōn naan kein an reṃṃan. Kwōjeḷā ke ij jijet ilo kapijuknen eṇ aō, naan in ear jab itok bwe in itōn finger point. Naan in ear itok ñan eō barāinwōt. Ilo aō mour ñan Anij ij aikuj lukkuun tiljekḷọk eḷap jān joñan in. Kōnke in jab waste iien ko aō. Sunday otemjej, Taije otemjej, Wōnje otemjej ilo aō tok ñan ṃōn jar in. Ak ña ijjab mour kake im iban mour ilo aelōñ eo an. Ak iar lukkuun joḷọk aō bōd ippān Anij im ba, ña inaaj kate joñan wōt aō maroñ. Eñin armej eo ikōṇaan lōtlōt kake Anij. Ej armej in ekāāl. Ej ṃool ilo an mour ñan Irooj. Kwōjeḷā naan in Anij joñan an eṃṃan. Ej itok ilo elōñ wāween. Naan in Anij ej itok ilo kauwe, nana. Ej itok ilo katakin kōn ṃool eo. Eḷaptata ej itok ilo kajiṃwe bōd. Im ñe jej ba jej iọkwe Anij, jej aikuj in kwaḷọk ṃool eo. Im kwaḷọk ke enana. Im kajiṃwe armej ro jān bōd. Amen. Jete rej iọkwe Anij ren ba amen. Jete rej iọkwe naan in Anij ren ba amen. Amen. Im ij kaṃṃoolol Irooj. Eñin naan eo Irooj ear likūt ilo būruō kōn kōṇak mour eo ekāāl ilo Kraist. Im ijeḷā ilo adeañ mour ippān doon, jej aikuj in ḷōmṇak kōn ta in Anij ekōṇaan ilo mour kein ad. Ejako ad armej bajjek ilo ad mour ñan Irooj. Jej juon armej eo ekāāl. Im kōṃṃan ko an ren kāāl. Ḷōmṇak ko an ren kāāl. Amen. Kōnono ko an ren kāāl. Kōnke ren kaṃōṇōṇō eok, Jetōb Kwōjarjar ej ilo kōj. Im ij kaṃṃoolol Anij kōn juon naan ear likūt ilo būruō. Emaroñ pok aō kōmeḷeḷe naan in. Ak eñin naan eo Irooj ear likūt ilo būruō bwe in bōktok im share būruon ñan kwe im ña ilo jibboñōn in rainin. Bar kakememej, kōṇak mour eo ekāāl ilo Kraist, im Paul ej kōnono kake ilo bok in Epesōs, bwe jen joḷọk mour eo āinwōt juon mour in ri pegan. Im utūk armej eo eṃor, im kōṇak mour eo ekāāl. Amen. Ekwe kaṃṃoolol Anij, emaroñ pok aō kōmeḷeḷeiki, ak eñin būruon Anij ñan kōjeañ ilo jibboñōn in rainin. Im jej kaṃṃoolol Anij kōn naan kein an rekwōjarjar. Jen jar ṃokta jān ad leḷọk ñan rūkaki in jemed ilo jibboñōn in rainin. Koṃṃool Irooj ilo jibboñōn in rainin. Koṃṃool kōn naan kein aṃ bwe rej katakin kōm ṃool eo. Im rej kauwe kōm. Im rej kajiṃwe kōm jān bōd. Kōm kōṇaan itok iṃaan mejaṃ Anij ilo jibboñōn in rainin. kōkāāl mour kein am. Joḷọk am bōd kōn aolep likjab otemjej kōmij kōṃṃani ilo am mour im jerbal ñan eok ilo raan kein āliktata. Ña ij jar Irooj ilo jar kōn naan in aṃ bwe en juon naan eo enaaj itok ñan būruōm. Kakeememej kōm ilo am mour ñan eok. Aolep men otemjej, buñtōn otemjej, ḷōmṇak otemjej, kōṃṃan otemjej kōm naaj kōṃṃani Anij, naan in aṃ en bōk jikin ilo būruōm. Kakeememej kōm wōn kōm ilo am jerbal ñan eok ilo raan kein āliktata. Koṃṃool Irooj bwe kwōj katakin kōm bwe kōmin kōṇak mour eo ekāāl ilo kwe. Kōnke mour in elōñ jikin ilo aelōñ eo aṃ. Ak mour eo ṃokta, eḷaññe kōm naaj kōṇake kōm ban bōk aelōñ eo aṃ, ak kōm ban pād ilo aelōñ eo aṃ. Im ij jar Irooj bwe naan in aṃ en pād ilo būruōm raan otemjej. Jar ijo me ij jab maroñ Irooj, jar kōn ijo me ij jab maroñ kōmeḷeḷeiki Jetōb Kwōjarjar. Kwōn kōmeḷeḷeik ilo būruōm im rein rej alwōj ilo jibboñōn in rainin. Ak koṃṃool Irooj kōn būruōm ilo aṃ kwaḷọk ñan kōm kōnke kwōj iọkwe kōm bwe kōmin mour kōn juon mour kāāl. Kōnke eṃōj aṃ kūr kōm bwe kōmin rūkaḷooraṃ im kōṃṃane kōṇaan eo aṃ im kwaḷọk gospel eo aṃ. Ñe eñin gospel eo Irooj bwe kōmin kwaḷọk kōn iọkwe, kōmij jar bwe kwōn jipañ kōm kwaḷọk iọkwe ilo mour ko am. Kwaḷọk jouj, kwaḷọk aenōṃṃan, kwaḷọk ettā ñan armej ro ituruṃ. Jab ituruṃ wōt Anij, ipeḷaakim bwe ren jeḷā ke kōm, kōmij armej ro aṃ. Im Irooj Jisōs ij jar ilo jibboñōn in rainin. Lewōj naan in aṃ, men otemjej Irooj ilo jeṃḷọkin naan in aṃ bwe kwōn bōk jān jikin im etal. Ilo etaṃ Irooj Jisōs ij jar Irooj. Bar juon alen Anij, koṃṃool kōn opportunity in imaroñ bōk kuṇaō im share ilo jibboñōn in rainin ñan armej rein aṃ. Jar Irooj bar juon alen pād ippaṃ ilo iien in. Rein me rej jañin jeḷā Kraist Irooj, ij jar bwe kwōn kabwilōñlōñ ilo būrueir. Ke iien edik im kadu, ej iien aṃ bōk lọmọọr kōnke ilju eṃṃanḷọk too late. Lewōj kōm bar juon alen Irooj ilo iien in. Ilo etaṃ Irooj Jisōs, ij jar im ba koṃṃool. Amen. Ṃōn leḷọk iien in ñan rūkaki in jemed. Amen. Jen leḷọk ainikien kabbokbok ñan Irooj. Jete ekar roñjake? Jete ekar roñjake? Awe? Mour āinwōt Kraist. Jete ekōṇaan mour āinwōt Kraist? Mour kāāl āinwōt Kraist. Tōmak ke eñin naan eo Paul ekōṇaan jiroñ kōjeañ ilo jibboñōn in jān utūk armej eo eṃor. Im jerbal ko an remarok āinwōt ri-pegan raṇ. Jete ejeḷā, jete ear lolo ri-pegan? Jete ejeḷā meḷeḷein ri-pegan? Ikōn ej ba ri-nana. Paul ej ba jen jab āinwōt er. Im koṃ enañin ke lo juon ajri ñe ej ḷotak, edik, ej wanlōñtak, im ej katak jutak, im ej tōbalbal, o, ej jibwe dibin ṃweeṇ, ewanlōñḷọk, etōbalbal. Ekwe āindein Paul ej ba jen rūttoḷọk kōḷmānḷọkjeṇ ko ad. Jen jab ajri wōt. Jete ej errā? Jen jab ajri wōt. Jen eddekḷọk im rūttoḷọk kōn wāween kōḷmānḷọkjeṇ. Ekwe, iban pukot naan in kōjeañ ar roñjake ta in, bwe jen joḷọk mour eo āinwōt ri-pegan. Im Paul ej jeje jeṇe ñan armej in Kolosse. Point nōṃba 2 ej ba, im jen utūk armej eo eṃor. Kōjeañ ṃōk bar jepḷaak ñan text ṇe adeañ ilo Ij jab kōṇaan bōk juon iien aetok. Ij kōṇaan bwe kōjeañ en bar refresh e kōḷmānḷọkjeṇ kein adeañ kōn naan in, eṃṃan naan in lukkuun juon kwaḷọk eo me Paul ekar, ij tōmak Paul eḷak wōj ñan Epesōs, eḷak wōj armej raṇe ej jañin oktak mour kaṇ aer. Im ukōttok ñan kōjeañ ilo rainin, Paul ekōṇaan bwe kōjeañ en jab ri Kristian in Sunday wōt. Amen. Ekōṇaan bwe jen ri Kristian in Monday ñan Sunday. Jen jab Kristian in Sunday im ḷak pād ijekaṇe. Im aer ba, ri Kūrjin. Amen ke? Jete ej roñjake? Ekwe ejjab kōṇaan eo an Anij in bwe jen mour half and half. Baibōḷ ej ba ñe kwōj bwil, kwōn bwil. Ñe kwōj ṃōḷo, kwōn ṃōḷo. Im ñe kwōnaaj pād ioḷapḷap, ekwe epidodo an Anij eṃōjake ḷọk eok ak kọkkure eok kōn ta eo ekōṇaan. Eo ear eik kōj im enaaj bar bōk ānbwinnin ekar letok. Jete ej errā? Nōṃba 3 ej ba im jen kōṇak armej eo ekāāl. Paul ej ba ke iar ajri, iar kōnono āinwōt ajri. Meḷeḷein ejjeḷọk rūttoḷọk ke jeban bar kōnono bajjek. Jeban bar akwāāl, jeban bar baeṇae, jeban bar rurue, jeban bar men kaṇe me jej kōmetak armej. Amen ke? Jete ej roñjake? Ekwe, Paul ej ba jen rūttoḷọk im kōṇak armej eo ekāāl. Kōjeañ ṃōk lale ṃōk Kolosse 3 jebta ṃōk, eṃṃan naan in. Ña ij kōḷmānḷọkjeṇ jān roñjake naan in lukkuun. Ñe baj ña eo ij jeraaṃṃan bwe Paul ej kakememej eō bwe ña in jab mour āinwōt ri pegan. Ak in mour āinwōt Kraist, kōnono āinwōt Kraist, etetal āinwōt Kraist, kōṃṃan āinwōt Kraist. Ekwe. Kolosse 3 jebta, 10 eoon, ña inaaj ṃōkaj im kōnono 10 eoon. Ej kōnono naan kein ej ba, im koṃ ar kōṇak armej kāāl, eo ej kakāāl e ñan jeḷāḷọkjeṇ, im ilo wāween eo ear kōṃanṃan e. Wōn eo ear kōṃanṃan kōj? Anij. Nemāmein wōt e. Ekwe, Paul ej kakememej armej rein ilo Rom. Ej bar jeje ñan ri Rom. Ri Rom raṇ. Ekwe, kōjeañ likūt kōjeañ ilo Rom. Ñe en kar baj kōjeañ eo ilo Rom, Paul ej jeje tok ilo 6 jebta ilo Rom, im 4 eoon. Eṃṃan eoon kaṇe, ej kōnono naan kaṇe, ej ba bwe armej, ej ba bwe eṃōj kalbwin kōj ippān kōn peptaij ilo mej. Bwe āinwōt ear kōjerkakpeje Kraist jān ro ri mej kōn aiboojoj an Jemān. Barāinwōt kōj jen etetal ilo mour kāāl. Ekwe, eṃṃan an rikaki Junior ba, jet iien jeḷak kōṃṃan kōjak im tar jān joñan, jeba naan kōto naan peḷḷọk. Ekwe, Baibōḷ ke ejjeḷọk naan kōto naan peḷḷọk? Jete ej errā? Ejjeḷọk. Ñe ej ba jen jab, ekwe, jen jab. Āinwōt aō ba Paul ekar lo armej rein im wāween aer mour, rej ba er ri Kristian, ri kōnono in ear kakememej kōjeañ, ñe jej ba iọkwe, ekwe, jen act like jej iọkwe. Ñe jej ba jej jipañ, ekwe, jen act like jej jipañ. Ak kwōjeḷā problem eo eḷak waḷọk, jekūttiliek. Amen. Jete ej roñjake? Ekwe, etke jej jab leḷọk ainikien kabbokbok ñan Irooj? Ijaje ta eo kwaar roñjake jibboñin in. Ijaje kwō bōk ke aolepen katak eo, ak ña ij kaṃṃoolol Anij kōn juon naan eṃṃan. In ij bar kakememej. Kōṇak mour eo ekāāl ilo Kraist. Im bwe jen kōṇake, ekwe, ej ba jen joḷọk ad mour āinwōt ri pegan.